Bambelela mngani wami sophumelela izwa ngami Nendonge yethu sinikiwe sobuya kusasa ngamanye amandla Oh Nkosi izwa imithandazo yabantwana bakho Ehlisa umoya wakho wempumelelo Izwa imithandazo yabantwana bakho Good morning, good morning, good morning. Welcome to my YouTube channel. My name is Akho Mafeni, also known as Said Magodi Mandungwana. I welcome you all to this YouTube channel. To my returning subscribers, thank you so much for coming back. To my new subscribers, thank you so much for deciding to subscribe. Thank you so much. We are now on road to 9k subscribers. Yeah, we are on road to 9k subscribers. We just hit 8k. We just hit 8k subscribers. So yeah, thank you so much, guys. Thank you so much. I appreciate each and every one of you. This channel is nothing without you. Thank you so much. Thank you so much. Today is the 26th of December. I am so tired, son. My back, I have headache. I think it's not getting enough sleep. Yeah, because we wake up at 6, we sleep around 9, 10. So yeah, my cuties understand. So now we are on our way to Mthatha because tomorrow on the 27th, Kulomnina Gazwam, which is my sister. Lona Ndendenayo or Avomila, I think you guys know her. Koko they're having a housewarming. So yeah, we are on our way there. We're on our way to pick some sheep that we are going to bring there. And then we hit the road. But we also had some disturbing news, guys, yesterday. That there were people who were trying to break into our house. Yeah, this is for a second time. But they could not get in, so yeah. And so they could not get in. So we just thank God for that. But my sister's husband, like husband Avo, and the last one, they slept there yesterday because of this. So yeah, guys, I think we also need to fence and have alarm. So yeah, God will help us to do that because your crime rate is so high. We just lost our TV. I think 5 months back, they took our TV. They took my waves. They took some blankets. I think they were covering the TV with them. They took some blankets. So they took things and yeah. So yeah, always we have new couches there. They are still wrapped. So imagine if they were able to get in. But the security went to patrol and then I think they were disturbed. So yeah, we thank God for that. So yeah, but it's fine, guys. We thank God for his protection. So yeah, so we are a bit disturbed. We don't know if we should go back home on the 29th. I don't know. We don't enjoy holidays anymore because of these criminals. It's so bad. It's so hurting because we are enjoying our time with our families, but we have to worry about the break-ins back to our houses. Yo, it's so frustrating. It's so frustrating. So yeah, guys. So it's fine. It's fine. Everything happens for a reason. So now let's hit some road. Let me not bore you. So yeah, we are going. We have a housewarming to attend. The theme is traditional, okay, but you'll see my outfit. I decided to go with something different. Yeah. So Mthatha, I need to even install my hair. Oh, the lady who's installing me is not around. So I'm checking with Slay Majesty if they can be able to install me. I don't even have time. I have to be there to assist her. Yeah, bro. So yeah, I think I'll sleep over there.
I think I'll sleep over there tonight. Then my husband and sisters they will go to my house and sleep there. So yeah, guys, let's go. I'm a yo-yo. What's the matter with him now? Ready for what? Hey, I'm a yo-yo. Hi guys, I'm here to get my ring from my secret pal Izolo. So yeah. Angazangtwala the way ngigcwala ngakhona, angazangithanda umuntu the way ngimthanda ngakhona. Nhliziyo yami shaya kancane, amehlo wakho ayangibulala. Ngiyasifela, mina ngiyasifela, ngiyasifela thando lwakho. Ngiyasifela, mina ngiyasifela, ngiyasifela thando lwakho. Awubheki pheshu likhuluma indaba, awubheki pheshu likhuluma indaba. Insizwa siphelele, insizwa siphelele, insizwa siphelele, siphelele. Ngiyasifela, mina ngiyasifela, ngiyasifela uthando lwakho. Ngiyasifela, mina ngiyasifela, ngiyasifela. Andithethi ntwinye man. Hey. Yo, hayi. Niyandibona apha ebhek? Yo, hayi hayi hayi. Uncedise kuphela wami wangumntu wami. Okungahlangana nawe sithandwa sami, seze yaphola inhliziyo yami. Okungahlangana nawe sithandwa sami, seze yaphola inhliziyo yami. Nakuwe ngicela makubheda ubokho. Okungahlangana nawe sithandwa sami, seze yaphola inhliziyo yami. Okungahlangana nawe sithandwa sami, seze yaphola inhliziyo yami. Nakuwe ngicela makubheda ubokho.
see you, I feel whole. My heart finally rests. You are my path to home. My world is built on love. No matter what, I am yours forever. No matter what, you stay within me. Your words carry honor. Your actions speak kindness. When we are together, time floats like a dream fulfilled. No matter what, I am yours forever. No matter what, you stay within me. No matter what, I'll always choose you. No matter what, I'll always choose you. No matter what, forever in love. My heart when I see you, I feel whole. My heart finally rests. You are my path to home. My world is built on love. No matter what, I am yours forever. No matter what, you stay within me. Hayi laa nto vula iyada kowentsho. How do we know that you have believed through confession? I must repeat that one. Sazikanjani upholiwe sizo zinto zayikhulu. Abo uyaphinda yakho. Mama kasebenza. Yeah. Ibhulukwe mntakaba uma. Unxibe nebhulukwe Thomi. Expose. Hi, guys. Unxibe ibhulukwe mntakaba. Mama uFeni. Mandize notata uFeni apha nomama. Sibuzi bayithini sifume. Angabaleka yothini. Angabalekayo. Ngakhupha kwenyimfiti. Awuyiki nomyeni nami avumile. Yamoyika. Angotata la wakho umyeni nami. Mama kakena njiva ngathi nyani avumile. La kaqe. Wo, ayithandi. Mama lapha, notata lapha. Mama lapha. Ye mama lapha khawuvele. Ye tata lapha khawuvele. Sibona umsebenzi ohle kangaka. Khawuvele. Ye mama lapha khawuvele. Ngandimbonisile ukuthi Ayini. Mayibona nengomo. Shiwe nesuitcase zami ababenzini ulalayo. Oh no. Yeka ningayishiyi mntaselende kasike ka iyangitwe ngavu. Nebhege yakhe. Ezi. Ungasifakezi. Hey Tumi. Iyatsamaya. Kholo ya Elia. Asilibazisi. Ndothatha nje papi. Mntase akusemdaka yo. Nangu mkhwenyana wodumo. Mntase. Imani
ithini into xa sibe sihamba abanye abantu Yes, yes, yes. Good morning, good morning, good morning. Today is the 27th of December. We are on our way to Engaleni. There's a housewarming. So we are on our way there. We are a bit late, but at least so yeah guys, I just wanted to update you about today's event, and then I'll show you my outfit when I get a chance. I'll show you. Okanye I'll attach a picture if andikwazanga. So yeah guys, masambeni. I just want to show you my outfit of the day. Outfit of the day. We just had Uluso. We are not even late because they're still finishing up Ideko. So yeah, this is what I'm wearing. I ordered this dress from a lady on TikTok. It's I don't remember her name, but I'll attach her name up. So yeah, she's from Durban, and these shoes are from Legit Zindala. And the glasses are from me, hair from me, installation from Slay Majesty. So yeah guys, this is me for the day. Kulo Avu. Bye.
izinto xa senzela zona ebela kwabuya town ubuye usindile xa uthe Nkosi Thixo. Kukhona ingoma eyakhe yaduma kaSoli Mahlangu ya Song of the Year andiyazi iwords zayo ngaphandle ko ithi nobithi obrigado kuthiwa sisiphuthukezi ithi I'm obliged to say thank you ithi enkosi ithi itsho ngesivenda itsho ngesixhosa itsho ngesiphuthukezi ithi enkosi iphele lapho. So kukhona enkosi xa iphela le program bazawukwazi ukuthi ke ngoku ngenxa koThixo uhambe nathi khona esizawuzive ngasingazaziyo ungabona umuntu emhle enxibe into enesabantu akulimele ngaphakathi bazawuthetha ezo zinto ke ngoku bathi uThixo uhambe nathi kwade kwalapha. So kunikelwa umzi kumnikazi wawo kuthiwe Nkosi kubawo. Ndiyabulela kakhulu. Ye mama lapha khawuvele ye mama lapha khawuvele bo ye mama lapha khawuvele ye mama lapha khawuvele bo Dololo Organjani anikho Sikhona. Cha kuthi naba ngizalana nabo nabo awukhale sizalana engisonkeni baba zalana nam baphi kanti hleli phansi baphi athi mboni abo ibe ngabakhosi babe rich Makata family into enkulu ingadla eMakata family hayi ngandisithi bofabo kungathiwa ndiyadelela thithi ixesha aphuthi wajonga uthi yabona ngoku ndiyaluphala kodwa uzothi wena Thixo kodwa unika ukutya le ndlela enisibonisa yona siyathembisa into yoba nathi sizoqhuba ngohlobo uThixo anigcine andise konke njengoba lo mzi omkhulu umngaka uphindaphindwe nakasiqhenqe. Inkosi kakhulu.
ikhona imfuyo engapheliyo iyanelisa. Hallelujah. Ikhona iyonelisa. Ikhona imfuyo iyonelisa. Ikhona imfuyo ikhona imfuyo iyonelisa. Ikhona imfuyo ikhona iyonelisa. Sesiyama uyosala wena. Ikhona imfuyo iyonelisa. Hallelujah. U-X uyathunga. U-X uyathunga. U-X uyathunga. Ukhona ngoku. Ukhona Letha ngoku. wena MC. Ukhona u-MC ngoku. Ikhona ingxaki. Ikhona ingxaki. Ikhona ingxaki. Ikhona Ithini ingxaki? Andiduki. Funa undijonga. Namhlanje sithe i-message of support. Mr. M. Indamase. Mr. L. Ndamase. Ngabantu abazonikeza ke amazwi enkuthazo. Ibe ngabakhosi babe rich. Makade family. Into enkulu. Ingadla ngahla. Emakade family. Hayi. Ngandisithi bofabu kungathiwa ndiyadelela.
Ay, bo, bibile na. Ndibulise kwifamily yasebukhosini ofako ngokuzithoba okukhulu. Ndibulisa ndiqala ngani ndilihlonipha ngelihle igama elinguYesu umfi nomveli wam. Zibaliwe zonke ifamily
ndizibulise zonke, ndibulise ebukhweni. Ndisikelelekile ke xa ndima kulo mhlaba kusebukhweni, xa ndima eNtabankulu kusebukhweni. Ndisikeleleke ngolo hlobo ke, ndibulise ke ngokukhulu ebazalini abasizalayo, umama notata apha emva kwam, abandizalela umntwana wabo ongunkosikazi kum. Ndiyabulela kakhulu mama ngaloo nto enandenzela yona. Ndinibulisa nonke apha endlini, ndinganikhankanyanga ngefani nangesihlalo nangeziduko. Thina selikhaya lasemagqwashini isiduko, ifani yakwaFeni. Siyazalwa ke kumhlaba wakuCofimvaba, kuZigudu, kusendile phantsi kwentaba. Siphuma apho ke siyile family, kodwa ke ngokokuhlala sime kumhlaba waseKomani kwindawo ekuthiwa kuseZibeleni. Sihlala apho ke, kodwa ke iinkaba zethu zikuCofimvaba. Siyifamily yasemagqwashini kuba besenditshilo, kusebukhweni apha. Kusekhaya ke ngamanye amazwi, ngoba xa kudityaniswa ii-families, kudityaniswa ii-families ezingazaniyo zibuye zazane, ekwazaneni kwazo zibuye zibe ngabantu abanye. So sisebukhweni kusekhaya ngaloo mazwi. Ndiyanibulisa ke nonke ngaloo mazwi. Mama sekuthethiwe, inintsi eseyithethiwe. Utata ebeshumela uyivule wasikelela indlu. Thina ke sithunyiwe ngutamkhulu nomakhulu ekhaya ngenxa yobudala nangenxa yempilo. Bathuma ke, nani niyazibonela, abantwana ababazalileyo ukususela kumkhulwa wam opha ekuqaleni. Mna ke ndinguntondo phaa endlini, ndiyafana ke noba ndinguMoses kwabazithilayo izibhalo, abekhona uAaron. UMoses ke ngoyena omncinci oye wathunywa nguThixo. Esithi uAaron ukhona, uAaron ngathi hayi nguwe kwazithetha. So ndithunywa ke ngabakhuluwa bam endihamba nabo apha, abakhuluekazi nabakhuluwa bam. So sithunywa ngutamkhulu nomakhulu ekhaya, besithi ukusikelelwa kwendlu nokunikezelwa kwendlu kuThixo. Bacela xa sekusikelelwa zisingabashiyi abanikazi bendlu ukubanikezela nabo kuThixo, ngoba ke sawufana namaRoma, ayambethelela yena kodwa bathatha ingubo zakhe badlala ngazo. Ithetha ukuthi loo nto leyo abantu bayazithanda izinto ezivela kuThixo kodwa abamthandi uThixo. So ke kubalulekile xa siyinikela indlu okanye siyinikela umzi, singayishiyi ifamily, siyishiye ngaphandle, ngoba ke kubalulekile nabo basikeleleke. Indikhumbuza loo nto amazwi aku1 Samuel, I think chapter 7. USirayeli xa egqiba ukulwa namaFalistina enqobile uSamuel wamisa ilitye elikhulu. Kwelo litya limisileyo uthi Ebeneza. Xa esithi Ebeneza ke uthi uThixo usithwele kwazi kwabalapha. So mama notata, umuntu xa ephumelele ebomini noxa nje ningekafikeleli empumelelweni, ngoba ke there is a difference between becoming rich and wealthy. So anikafikeleli nisaya. Zimbini ke umuntu izinto alwa nazo, ulwa nenyama physically, alwe nezikamoya. Ezenyama ke ncinci uyazazi nawe zezizibhabhayo, bezingafuni kube nje, ulwile wazinqoba.
So ngalo mazwi uthi Ebeneza, uThixo unithwele enithwala phakathi kwezinto ezenzekayo kwindawo ngendawo, kwizinto ngezinto. Spiritually speaking, imithandazo ebeniyithandaza ukuze lo msebenzi uphumelele, niye naphumelela ngoko kuba sesilapha namhlanje. So ninqobile physically, nisezawunqoba na spiritually ngoba akuphelelisekanga apha. Ikhona imizwi ithi seyimile iphele ithi vuthu ngumlilo. Ingako ke xa sesisima sisithi elalithi uSamuel walibekayo wathi Ebeneza. Ilitye ke kwi-Old Testament li represent okanye liyishadow kaYesu Kristu. If we are connected lo verse, we connected no Psalms 118 ku chapter 22. Uthi abakhi abali rejectayo ilitye. Uyiconnected lo verse no Ephesians chapter 2 verse 20. Uthi elo litye elo li cornerstone linguye uYesu Kristu. Ndicela ke xa siyimisa siyisikelela lendlu, siyisikelele simise elo litye elizawukwazi ukuyiprotecta liyigcine indlu yalapha ekhaya. Singanishiyanga nani nizamkelele okanye nixhomekeke kwelo litye, ngoba nikwazi ukumisa ilitye eningalikholwayo. Awukwazi ukusebenza ngento ongayikholwayo. Mzade Shumayele mama, ndiyabulela kakhulu xa se lamazwi utamkhulu asinike wona. Uthi mama qhubekani kusekude phambili, naxa le ayibonayo engayithathi kancinci, kodwa uthi niqhubeke nisikeleleke nani nimkhuthalele uYesu Kristu. Munye ke umuntu thina siyile family esemagqwashini esiye simise ngala, siqhayise ngenye into, siqhayisa ngegama lakhe. Ngenxa yobukhulu bakhe ke nokumisa yena ngaphambili ndingamisanga mna, ndithetha libala nokuzichaza oku ngoba akubalulekanga mna ngamanye amaxesha, kubaluleke ndihamba naye. Ndingulubaba lo ke igama wakwaFenifani, umkhwenyana apha endlini, bechaza nje igama. Andingazubachaza ngokunye ngabunye ke abakhuluwe bam, ngabakhuluwe bam abaninawe. Ngalo mazwi mama notata sithi uThixo anandisele aphinde afake apho benithatha khona, anisikelele ngelihle igama likaYesu Kristu umfi nomvukeli wam. Amen. Thina sibona lo mthandazo siphumelelisa. Thina sibona lo mthandazo siphumelelisa. Singakadluli. Abakhosi abalapha, ndibulise wonke umuntu olapha emnqubeni kaThixo ngegama elihle lenkosi yami. Amen. Lo bhokuleni ke kuthatha ngakwasenhlaza kwesenqela kagibisela pha enjivini, bawuyazi inkosi zalapha. Ngingudade wenkosi Mathobela gqiba ukugqitha. Ndibulise abantwana bami emva kwami, ndiyanithanda abantwana bami. Unombasa
ndimaze ukuba weye ngokomsebenzi phaa entlasa seBarnabas wafumana ukuhlala phaa kwam kanti ndifumene umoyokazana kanti ndifumene intombi yam noba ndenza ntoni phakathi kwalamsi nofako fako ngosesisithethe salamsi silapha ke Nyawuza abanye bakhulule sebenxibile ayamiphanga into epha akubhushwa kwelacala kwandamasa mbonda besipha kwaJongusapho uyangcwatywa namhlanje nyanakho uqala bakhona kabanye abaphuma namhlanje apha ekuseni uyagoduka fako bulela uThixo masithetha nawe sikujongile ndiniphathele into ke Nyawuza kaDakile Maxelekazi ndithe mandithenge ifriji encinci ezahlala ekamereni yakho enze ukuba umane uthaxa ngebhodi ufaka isandla xa uNombasa engekho esemsebenzini umane ukhupha imagnum ifriji enkulu ufakwa ngayithengi nam uzoyithenga ingakho uthi nakubeka into yakho ufike abantwana beyidlile ngoba bayithethi uba ngavula akukho bantu uyibeka ibimandi ndifuna le besekamereni yakho uThixo phuma uhambe uyazi ukuthi uyibekile ufike isekhona ndizothi Nkosi ke bofako umziya wakha angathi njengoba behleli nje ngathi ungcabalazi lo nyimlenze ungapha safuna ukuhamba unalethi ngapha ngasemva kufuneka ahamba uyigqibezela siyabulela Manyawuza sisebenze kakhulu hlala apha emzini enonkomo ziyathetha hlala apha emzini enonkomo ziyathetha hlala apha emzini enonkomo ziyathetha hlala apha emzini ekuseni ngomgqibelo khona khona luthwethwe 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 Chomana bakum. hayibo Uyehla njani? yalathethwe Jika. Jika yafa. khona khona luthwethwe halala hayibo Khawuvele sibona umcimbo khawuvele Emama ngapha kawuvele uphuma balapha Emama ngapha kawuvele bo sibona umcimbo Ngedinithengela imali hlangene Ngedinithengela Nana Itsikelelo ziyayokozela apha ekhaya Itsikelelo apha ekhaya Itsikelelo apha ekhaya Ubabuza phaa kusisiphatheka. Naba nomakhulu wami. Bazosihlabelelela bakamaqetha. Ningabathembi. Ningabajongi nje. Khawutsho lena nijume ngayo. Nasenye imayikhi jo Yes. Anifuna sibini yini? Langa yebhuti yakade. Juyi kukutshona kwelanga. Yebhuti yakade. Joyi kukutshona kwelanga. Yebhuti yakade. Joyi kukutshona kwelanga. Yebhuti yakade. Juyi kukutshona
tshona kwela yepoto yepodiaka tuye kukutshona kwela yepoto yepodiaka tuye kukutshona kwela yepoto yepodiaka yepoto yepodiaka tuye kukutshona kwela yepoto yepodiaka tuye kukutshona kwela yepoto yepodiaka. Oh, masibulele. Khanize nenye kaloku zimande ezingoma zenu. Haye sambekeloba Nanawe shekona samtini Haye samtini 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 Good morning, good morning. Son, I'm so tired. It's a day after Engeleni. I'm gonna make breakfast for the family and then see Kitini. But I don't think so, Shala, because we are going back to Queenstown. So I'm so tired, son. Can this December end? Guys, yeah, let me make this breakfast for the family and then we'll go. Okungahlangana nawe sithandwa sami. Oh, mlungu.
Good morning. Good morning. Today is the 29th. It's the 29th. We are still at Mthatha Kesana. We were supposed to go yesterday, but so we decided to go today, and then we are taking the family out for breakfast before we hit the road. So yeah, guys. So Zoya kwamdi nje Kesana akunyazekanga ukuthi bayimele zingene zonke. So yeah, guys, that's a wonderful part about my in-laws is that so mama yes. So yeah, guys, let's go. We are taking them to Ivory. We want them to see Ivory. So yeah, guys. Cheese Rara. When I see you, I feel whole. My heart finally rests. You are my path to home. My world is built on love. No matter what, I am yours forever. No matter what, you stay within me. Your words carry honor. Your actions speak kindness. When we are together, time floats like a dream fulfilled. No matter what, I am yours forever. No matter what, you stay within me. No matter what, I'll always choose you. No matter what, I'll always choose you. No matter what, forever in love. Go for the numbers. We are on our way home now, guys. Papagini. Let's go to Queenstown. Angaze ngithanda umuntu the way ngimthanda ngakhona, inhliziyo yami shaya